þúsundir Kínverja hafa mótmælt ströngum reglum stjórnvalda útgöngu bann vegna kórónuveirunnar. Aðgerðirnar hafa sums staðar snúist upp í mótmæli gegn kommúnistaflokknum og leiðtogum hans, þar á meðal forseta Kína. Ásókn fólks með fíknivanda í bílastæðahús á Vesturgötu Reykjavík birtingarmynd úrræðaleysis í málefnum heimilislausra sem eiga í engin hús að venda yfir daginn. Þetta segir sérfræðingur í skaðaminnkun. Miklar breytingar verða á fyrirkomulagi sorphirðu þegar ný lög taka gildi áramót. Á höfuðborgarsvæðinu fá grenndarstöðvar nýtt hlutverk og öll heimili verða að hafa fjórar flokkunartunnur. Flugstöðin á Húsavík orðin illa farin eftir áralangt viðhaldsleysi. Starfsmenn hafa þurft að leita í vélageymsluna til að flýja bágborna aðstöðuna í flugstöðvarbyggingunni. Ljósin á Óslóartrénu voru tendruð í dag venju samkvæmt á fyrsta degi aðventu. Umhverfisvænni hátíðahöld voru mörgum hugleikin og jólasveinar kom til byggða aðeins á undan áætlun. Gott kvöld. Þúsundir Kínverja hafa flykst út á götur borga í landinu síðustu daga til að mótmæla ströngum reglum útgöngubann vegna kórónuveirunar. Mótmælin hófust í borginni Urumqi í vesturhluta Kína eftir að 10 manns brunnu þar inn í háhýsi en hafa síðan breiðst út til annarra borga. Aðgerðirnar héldu áfram í dag meðal annars í Shanghai þar sem mótmælendur hafa ekki aðeins gagnrýnt aðgerðir stjórnvalda heldur einnig kallað eftir afsögn Xi Jinping forseta Kína auknu frelsi og lýðræði í landinu. Velkomin Helgi Steinar Gunnarsson. Takk. Þú bjóst lengi í Kína og fylgist þar vel með þróun mála. Það er ekki algengt að fólk flykkist út á götur í kínverskum borgum og krefjist hreinlega breytinga á stjórnarfari. Já, sko, það er reyndar algengt að sjá mótmæli í Kína. Þegar við heyrum ekki mikið að þeim vegna þess að þeir eru sér stað oftast út á landi og tengjast einhverju svona málefnu sem eru kannski ekki endilega fréttnæmt á alþjóð á vísu. En það sem við erum að sjá núna er mjög óalgengt og það er mikil samstaða sem ríkir núna út allt Kína og við erum að sjá mótmæli í mörgum borgum. Og eins og þú minnist á hérna Shanghai og það sem ég held að gerast er að þetta hefur haft rosalega neikvæð áhrif á efnahaginn, þessi COVID-stefna stjórnvalda. En ég held að yfir höfuð þá er þetta bara, það er óvissan sem hefur sett strik í reikningin. Það er ákveðin brandari í Kína þar sem að fólk segir að það versta við þetta tveggja vikna útgöngubann eru fyrstu þrír mánuðirnir. Og það fólk hefur hoppað á milli og þurft að hamstra mat og ekki talandi aldra fólk og börn og svona. Þannig að þetta hefur sett rosalega mikið álag á samfélagið, bara á dagstaglegt líf fólks. Þannig að ég held að það sé það sem er að birtast líka svolítið í þessum mótmælum. Við sáum hérna í loftinu meðan þú varst að svara þessar spurningu myndir frá Kína, nýjar myndir, þar sem að lögregla er að taka harkalega á mótmælendum. Reknarðu með að þetta verði svar stjórnvalda í Kína? Sko, það, eftir mótmælin á torginn Semlenska friðar 1989, þá sagði ríkistjórnin það hreint út að mistökin sem þeir gerðu var að leyfa mótmælinum að vaxa svolítið mikið og blossa svolítið út og ef þetta skildi gerast einhvern tímann í framtíðinni, þá þyrfti í rauninni bara að drepa þetta strax í fæðingu. Og náttúrulega ríkistjórnin mun taka svolítið harkalega á þessu, þetta verður ekki eins og í Hong Kong. En ég held að Xi Jinping, hann hefur einfaldlega bara svolítið gert sömu mistök af Vladimir Putin sem er að hann hefur tekið þarna einhliða ákvörðun sem að hann bjóst við að myndi skila einhverju miklum pólitískum sigri og þegar það gekk ekki upp þá stendur hann núna einn eftir og ber einn ábyrgð á það sem er að gerast og þess vegna sjá við fólk núna út á götu að krefjast þess að hann stígi til hliðar sem er ekki eitthvað sem ég bjóst við að ég myndi sjá á minni ævi. Einhverjir hafa líkt þessu við aðdragandann að mótmælunum í Beijing 1989. Er það raunsætt mat? Jú, það eru hliðstæðir hérna. Við sjáum alltaf, fyrsta lagi námsmenn eru byrjaðir að taka þátt í þessu sem alltaf voru mikið í farabroti 89 og svo erum við líka að sjá að það er mikil samhljómur og meðal allra kínverjana. En það má í rauninni segja að sko, kröfur núna eru jafnvel róttækari heldur en það voru 1989. Að því að 89 þá voru mótmælendur einfaldlega bara að segja við viljum bara sjá pólitíska umbætur samhliða þeim efnahagslegu. En núna eru þeir einfaldlega að segja nei, nú viljum
skrefi að kommunistaflokkurinn og Xi Jinping stígi til hliðar. Þannig að það á eftir að skapa, ég myndi hugsa að það skapi mjög mikil svona angist hjá ríkisstjórninni í Kína. Hvernig heldur þetta þróist síðan? Ég held að sko næstu daga munum við sjá. Það ennþá svolítið snemmt að segja hvað virkilega fara að gerast af því að ég veit allavega að kínverska ríkisstjórnin mun ekki vilja sjá landið náttúrulega losna upp og ég held að það sem við munum sjá núna eru bara lögregluaðgerðir svona fyrstu daga allavega en ég held að þeir munu taka miklu harkalegar á þessu heldur en við sáum þeir gera í Hong Kong til dæmis. Takk fyrir komuna, Helgi Steinar. Já, ekki máli. Það að fólk með fíknivanda leiti í bílastæði hús sýnir úrræðaleysi í málefnum heimilislausra, þetta segir sérfræðingur skaðaminkun. Í 7 klukkutíma á dag hafi karlar án heimilis í engin hús að venda. Bílastæðahús við Vesturgötu orðið að neyslurými borgarinnar, sagði framkvæmdastjóri lækninga hjá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins í fréttum í gær. Mikið að fólk með fíknivanda fari þangað til að sprauta sig. Í húsinu eru auka heilsugæslustöðvarinnar, dagvist og íbúðir fyrir aldraða. Heilsugæslan réð öryggisvörð til starfa eftir að starfsmaðurstöðvarinnar varð fyrir líkamsárási í bílakjallaranum. Þetta náttúrulega bara birtingamynd ákveðnu úrræðaleysi sem ríkir í þjónustu við heimilislaust fólk á höfuðborgarsvæðinu. Það engin sem leitar í bílakjallara eða bílastæðahús nema hafa engan annan stað til að leita sér skjóls. Svala hefur í 15 ár starfa með fólki með fíknivanda sem án heimilis. Á þessu ári hefur orðið mikil aukning á fjölda fólk sem að leita í neyðarskýli borgarinnar. Neyðarskýli loka klukkan 10 á morgnana og opna aftur klukkan 5 og í þessa 7 tíma hafa heimilislausir karlmenn og konur helgar engan stað til þess að leita á. Og við finnum mjög mikið að þessa 7 tíma á daginn fólk bara ekki á góðum stað. Fyrsta neyslurými var opnað hér á landi í mars. Það starfrækt í bíl í Reykjavík. Erfitt að anna eftirspurn og myndast oft löng röð að bílnum. Svala segir brýnt að opna verið neyslurými í húsnæði. Í þannig neyslurými viljum við náttúrulega sjá heilbrigðisþjónustu og félagslega þjónustu sem hópurinn þarf á að halda. Við þurfum svona miðstöð þar sem fólk með þennan vanda getur leitað í. Nóg gert í því að reyna bara aðstoða fólk sem vill? Ég reyna að snúa við blaðinu og hætta að nota vímuefni? Já, vímuefnavandi flókin og samþættu vandi. Svala segir að með því að hafa stað þar sem fólk geti leitað á sé auðveldara fyrir starfsfólk að aðstoða þau sem vilja hætta að nota vímuefni. Þúsundir íbúa úkraínsku borgarinnar Kherson hafa flúið undanfarna daga vegna stöðugra sprengjuárása rússneskra hersveita. Aðeins 2 vikur eru síðan rússar yfirgáfu borgina. Við vörum við myndum í þessari frétt. Þetta blasti við myndatökumönnum í útjari Kherson borgar í gær. Þótt borgin sé ekki lengur á valdi rússa, þá er hún enn í skotfæri þeirra. Hann stríði vatn. Nei, drugóðan er vikið. Ég nevíðu drugóðan. Буквально через 3-4 дня, как они вышли с Херсона, начались обстрелы. Последние 3 дня сильные обстрелы. Много погибших, пострадавших по центру города, по жилым домам, по всем. Og það fer ekki fram hjá neinum í Kherson, sérstaklega ekki sjúkraflutningamönnum sem þurfa að fást við að sækja sært fólk eða lík þeirra sem verða fyrir sprengjum eða sprengjubrotum út á götu. Eða fyrir utan heimili sitt, eins og Natasha Kristenko, sem þarna liggur í stigaganginum. Hún var á gangi með eiginmanni sínum fyrir utan húsið þeirra á 5. dagskvöld, þegar hún fékk sprengjubrot í höfuðið og lést samstundis. Maður hennar særðist líka og lést á sjúkrahúsi daginn eftir. На низ не ходіть, там Наташа вбита, лежи. Það var ekki hægt að ná í lík Natasju fyrir en daginn eftir. Nágrannarnir fylgdust með og dóttir hjónanna var þarna líka. Это родители, но есть сын, нужно ради него жить, трудиться.
300.000 manns bjuggu í Kherson áður en innrás Rússa hófst í febrúar. Nú eru þar 80.000 og fer fækkandi. Þeir sem komast ekki með bifreiðum frá borginni halda á lestarstöðina, ein af fáum byggingum í Kherson þar sem rafmagnið í lagi. Где-то дня 3-4 не было никаких ни обстрелов, ничего, а потом вот начался просто вот такой вот круглосуточный, как это называется, кошмарить. Они просто начали нас кошмарить, бить хаотично, нет никаких ни целей, ни военных объектов, ничего, ни инфраструктуры, как говорится, ничего, просто по жилым кварталам. У авторинга Хейм. Fleiri ruslatunnur og breytt gjaldtaka á sorphirðu eru í vændum þegar ný lög meðhöndlun úrgangs öðlast gildi á næsta ári. Sorphirða verður í fyrsta sinn samræmd á höfuðborgarsvæðinu. Ýmsar kvaðir fylgja nýju lögunum og hefur meira en helmingur sveitarfélaga þurft að gera breytingar. Þau eru misvel á veg komin og ekki lítur út fyrir að mörg verði tilbúin áramót. Í fyrsta sinn verður samræmt sorphirðu kerfi á öllu höfuðborgarsvæðinu. Það verður tekið í notkun með vorinu. Stærsta breytingin eflaust sú að bannað verður að urða lífrænan úrgang. Þá bætist ein tunna við hvert heimili á höfuðborgarsvæðinu, lífræna tunnan. Allt sem fer í hana á að safnast í pappírspoka, en hvert heimili fær ársbirðir á pokum. Svo kallaðir lífplastpokar hafa ekki reynst brotna nógu vel niður í jarðgerðarferli. Sem gerir það verkum að þeir bara registrera sem plastagnir í afurðinni, í moltunni. Þannig að það viljum við alls ekki, heldur viljum við sjá þetta brotna algjörlega niður og pappírspokarnir gera það í ferlunum hjá sorpi. En eru þessir pappírspokar eitthvað betri en aðrir pappírspokar? Flestir duga þetta í þetta, en það langbest að nota þessa. Meðal annars vegna þess að eins og þú sér að þá prenta dálítið á þá, þetta blek sem að verður notað, það hérna niðurbrjótanlegt. Þannig að þetta ekki þetta bara venjulegt prentarablek, heldur sérstakt blek til að geta komist í gegnum ferlin og þá smiti ekki moltuna. Plasti og pappír verður safnað við öll heimili svo að þeir gámar hverfa úrgrandarstöðu. Þar verður framvegi safnað gleri, málmum, textíl og skilagjald skildum umbúðum. En svo verða líka svo kallaðar súperstöðvar, þar sem að plast og pappír verður líka safnað og þær verða í meiri fjarlægð, en það þá hugsað til þess að taka yfirfallið eftir jól og fermingaveislur og afmæli og svoleiðis þegar pappír og plast safnast upp. Ekki verður valkvætt að hafa flokkunartunnur heima við eins og verið hefur. Ekki liggur fyrir hvernig eða hvort kostnaður við það leggist á heimili. Svokölluð framlengd framleiðenda ábyrgð á umbúðum fylgir líka lögunum. Það þýðir að þeir sem að framleiða eða flytja inn umbúðir þurfa líka að dekka kostnað á förgun á þeim. Fyrirkomulagi borga þegar hendir verður þá tekið í notkun á öllu landinu. Þar sem sveitarfélög eiga rukka sorphirðu gjald í samræmi við hve miklu fólk hendir. Grímsnes og Grafningshreppur og Ísafjarðabær prófa nú slíka gjaldtöku eftir rúmmáli áður en það tekið upp á landsvísu. Nýgert samkomulag stjórnvalda og stjórnar andstæðinga í Venezuela gæti greitt götuna fyrir nauðsynlegum umbótum í efnahag landsins. 7 milljónir íbúa hafa flúið þaðan undanfærin ár. Undanfæri misseri hefur ríkt nokkurs konar þrátefli milli stjórnvalda og stjórnarandstæðinga í Venezuela. Þeir síðanefndu og 60 ríki, þar á meðal Ísland, viðurkenna ekki lögmæti Nicolás Maduros forseta á meðan lifa íbúa landsins við ótrúlega örbirgð og refsiðaðgerðir hamla öllum vexti, þrátt fyrir að í Venezuela sé að finna eina stærstu olíulindir heims. En samkomulagi sem gert var í Mexíkó í gær glæðir vonir breytingar. Hoy hemos signado un acuerdo histórico y en razón de la trascendencia del acuerdo que firmamos hoy queremos darle especiales gracias al reino de Noruega que ha mantenido una facilitación Viðræðurnar hafa staðið yfir undanfarna mánuði, þar á meðal hvernig hægt væri að nota þá það bil 3 milljarða dollara sem í eigu Venezuela en eru frostnir í alþjóðlega bankakerfinu vegna refsiðaðgerða. Para los fines de atender las necesidades más urgentes del pueblo venezolano enunciadas en el número 3.1, se acuerda solicitar a la Organización de las Naciones Unidas apoyo en la implementación del marco programático de las medidas del segundo acuerdo parcial en materia social.
Til dæmis að endurbæta heilbrigðiskerfið og bæta fæðu öryggi í Venezuela. Bandaríkjastjórn hefur brugðist við þessu með því að leyfa Chevron olíufyrirtækinu að halda áfram að vinna og flytja út olíu frá Venezuela, nokkuð sem var bannað í langan tíma. Hins vegar ekki ljóst hvort þetta samkomulag frá því í gær hefur í för með sér endurbætur á stjórnarfærinu. Maduro vill viðurkenningu á stöðu sinni sem forseti, stjórnarandstaðan vill réttlátar kosningar þegar næst verður kosið forseta Venezuela árið 2024. Lögreglan býr sig nú undir stærsta verkefni sitt til þessa, öryggisgæslu og eftirlit á leiðtogafundi Evrópuráðsins í maí á næsta ári. Samningar við erlend lögreglu yfirvöld hafa verið virkjaðir og lögregla þarf að auka við tækjabúnað sinn. Þetta verður fjórði leiðtogafundur Evrópuráðsins í 75 ára sögu þess en Ísland tók við formennsku í ráðinu fyrir í þessu mánuði. Hann verður haldinn í Hörpu um miðja maí. Þar verða leiðtogar allra 46 aðildarríkjana og aldrei hafa jafnmargir þjóðaleiðtogar verið samankomnir hér á landi á sama tíma. Forsætisráðherra og utanríkisráðherra verða gestgjafar og ríkislögreglustjóri fundar þessa dagana með öllum lögreglustjórum á landinu skipulag og framkvæmd. Þetta stórt verkefni, sennilega stærsta sinna tegundar hér á landi. Mönnun lögreglu ræðst af nokkru af þeim fjölda sem sækir fundin en ljóst að minnstakosti 500 lögreglumenn koma að verkefninu. Hér á landi 700 starfandi lögreglumenn og virkjar hafa verið samningar við lögreglu yfir völd á hinum Norðurlöndunum að fá þaðan mannafla. Það þarf að passa umferðarlöggæslu og náttúrulega bara passa upp á öryggi þeirra sem koma. Tækjabúnaður annars slíkt þarf að auka hvað við hann? Það svona ein af þeim tillögum sem við að gera. Hvaða tækjabúnað var það þá helst einhverju brinnvarði bílar eða eitthvað slíkt? Ég held að væri nú kannski frekar mótuhjólin sem þarf að fylga sérst, fyrir fylgdirnar, hugsanlega eitthvað dróna eftirlit. Björgunarsveitir hafa í allan dag leitað að fólki sem saknað á ítölsku eyjunni Ischia rétt utan við Napóliborg eftir að aurskriður féllu þar snemma í gærmorgun. Fimm hafa fundist látin í leðjunni en níu manns enn saknað. 200 hafa þurft að yfirgefa heimili sín. Aurskriðurnar féllu í kjölfar mikilla rigningar undanfarna daga og streymdu í gegnum bæinn Casamicciola Terme sem einn af sex smábæjum á eyjunni. Ráðastarfi allsherjar endurnýjun á flugstöðinni á Húsavíkurflugvelli sem orðin illa farin af margra ára viðhaldsleysi. Flytja þarf vinnuaðstöðu starfsmanna úr flugstöðinni í vélageymslu á flugvellinum. Flugstöðin á Húsavíkurflugvelli stóð auð og ónotuð í 12 ár eða þar til flugfélagið Ernir hóf þangað áætlanarflug frá Reykjavík vorið 2012. Þangað flogið 5 daga vikunar, en nú ástand flugstöðarinnar orðið það slæmt að ráðast þarf í allsherjar endurnýjun. Fulltrúar Isavia innanlands kynntu bæjaryfirvöldum í Norðurþingi ástandið á dögunum. Hvað finnst þér þessa stöðu? Í staðinn náttúrulega óboðleg. Hingað náttúrulega flogið, var tekið upp flug aftur 2012 og flugið mun bara aukast, þannig að ég treysti bara að menn fari í nauðsild viðhald. Í úttekt Isavia kemur fram að ummerki sé leka í farþegasal og starfsmannaðastöðu. Einangrun og timbur sé illa farið og gólfefni í lélegu ástandi. Einnig sé flugturninn mjög illa farin. Þá sé unnið að frekari greiningu á flugstöðunni sjálfri með tilliti til viðveru farþega sem þar fara í gegn. Og ástandið flugstöðunni er það slæmt að nú verið innrétta efrið hennar hér í vélageymslunni og þar munu starfsmennandi fá aðstöðu. Og það sjá það allir að það getur ekki gengið til lengri tíma. Hvað segir það ykkur hér að þetta skulle vera orðið svona? En það bara ekki sint nægilega þessu innanlandsflugi sem að hér það bara þannig. Þetta bara setja það kann og þetta innanlandsflug hjá Isavia. Og menn verða bara bætt úr því. Ríkisvaldið verður að gera það og samgöngur á þeirra verður að gera það. Isavia innanlands segir það ákvörðun stjórnvalda. Hvenar verður hægt að fara í allsherjar endurbætur? Við eigum bara áfram samtal við Isavia og ég treysti að Isavia líka fari í hérna ríkisvaldið og segi bara við þurfum að fá hér fjármuni í viðhaldi í þessa flugstöð. Umhverfisvænni hátíðahöld voru mörgum hugleikin á fyrsta degi aðventu. Ljósin á Oslovartrénu voru tendruð og jólasveinar tóku forskot á sæluna í bænum. Fjórar vikur eru til jóla og undirbúningur hátíðarinnar hafin. Í Norræna húsinu var notað aftur nýtt. Á jóla skiptimarkaði var hægt að verða sér út umhverfisvænni gjafir sem hægt að laumundir í jólatrið með góðri samvisku. Við vitum öll að við erum að drukna í dóti sem við erum ekki að nota og vantar ekki. Þannig að við erum að hvetja fólk til þess að koma og hugsa svolítið umhverfisvænt þessi jólin. Hefur þú fundið eitthvað hérna á markanum? Ég hef fundið eitthvað púsl.
Já, algjörlega. Og lögðuð þið eitthvað á borðið? Já, við komum með spil og púsle mitt, þannig að fínt að skipta. Þetta er bara mjög skemmtilega. Við skipt út hlutum. Algjörlega. Þetta er hvernig staðinn. Og gamlar flíkur glætust nýju lífi með silkiprenti. Heyrðu, ég að fylla inn í svona drusluhjarta. Hvítum langarmaból. Mér finnst þetta bara frábært fyrir fátæka námsmenn eins og sjálfa mig til dæmis. Ertu ánægð með útkomuna? Já, ekkert smá. Þetta frábært. Ætlarðu að eiga hann sjálf eða gefa hann? Ég held ég eiga hann sjálf. En þetta bara jólagjöf til þín? Þetta jólagjöf til mín. Frá mér til mín. Á Borgarbókasafninu tóku stúfur og giljakur forskot á sæluna og röltu til byggða örlítið á undan áætlun. Umhverju sjónar miður og þeim bræður einnig hugleikinn í ár. Þeim til halds og traust sig þeim efnum var grænkerinn Hafraþemba sem hefur reynt að kenna bræðurinn nýja siði. Hafraþemba! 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 Hefur ekki heyrt fréttunar? Nei bara, við þurfum að passa upp á umhverfi okkar svo við fáum að vera aðeins lengur á jörðinni. Þá voru ljós Óslóartrésins tendru við hefðbundna hátíðlega athöfn á Austurvelli. Algjörlega lausa við áhrif heimsfaraldurs í fyrsta skipti í þrjú ár. Júlin minningin það sem einhvern tímann fann sinn hjarta stað og setti stað. Júlin gleð og glæn í bó. Og frá Austurvelli kíkjum við til veðurs. Kalt loft hefur streymt yfir landið í dag og hafa hitatölur því fallið nokkuð ört. Loft þrýstingur fer þó hækkandi, létta mun víða til í nótt og verður bjart veður mest allt land á morgun. Það hlýnar aftur þegar kemur fram á þriðjudag en þá væntanlega með rigningu sunnan og vestanlands. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttunum og það hann Óðinn Svan Óðinsson sem að sér þær í kvöld. Óvænt úrslit urðu á heimsmeistaramótinu í Katar í dag þegar önnur umferð E og F riðils var leikinn. Japanir og belgar sem unnu sína leiki í fyrstu umferð voru langt frá sínu besta í dag og ollu miklum vonbrigðum. Íslenska kvennalandsliði körfubolta mætti því rúmenska í undankeppni Evrópumótsins sem framfer á næsta ári. Og þá var ekkert eftir nema að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Þúsundir Kínverja hafa mótmælt ströngum reglum stjórnvalda útgöngu bann vegna koronaveirunnar. Aðgerðirnar hafa sumstaðar snúist upp í mótmæli gegn kommúnistaflokknum og leiðtogum hans þar á meðal forseta Kína. Ásókn fólks með fíknivanda í bílastæðahús á Vesturgötu í Reykjavík birtingarmynd úrræðaleysis í málefnum heimilislausra sem eiga í engin hús að venda yfir daginn. Þetta segir sérfræðingur í skaðamengun. Miklar breytingar verða á fyrirkomulagi sorphirðu þegar ný lög taka gildi áramót. Á höfuðborgarsvæðinu fá grenndarstöðvar nýtt hlutverk og öll heimili verða að hafa fjórar flokkunartunnur. Flugstöðin á Húsavík orðin illa farin eftir áralangt viðhaldsleysi. Starfsmenn hafa þurft að leita í vélageymsluna til að flýja bágborna aðstöðuna í flugstöðvarbyggingunni. Ljósin á Óslóartrénu voru tendruð í dag venju samkvæmt á fyrsta degi aðventu. Umhverfisvænni hátíðahöld voru mörgum hugleikin og jólasveinar komu til byggða aðeins á undan áætlun. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma er lokið. Við þökkum samfylgdina helgina, njótið kvöldsins og verið sæl. Rúf í kvöld.